Na gital mande ong·genchimode subscribe-ko sikdepan baksa bell icon-ko sikdepe donatbo, jedakode angni video upload ka·o notification gitalko man·sona gita. Hai ripengrang, rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian ong·gen, jemangan tangka gitchamrangko online-o palna nangnikengachim ba online-o palna sikengachim, uamangna sang ia video-ko tariatenga. Jemangan ma·siachim, uiachim, online palna changachim, uamangna ia video-ko tariatenga. Jemangan ma·sipajachim, uamangna ia video-ko tariatenga. Ma·sigiparangde skip ka·e galatba namaigen, nijaoba namaigen. Jemangan uipajachim, uamangna sang ia video-ko tariatenga. An·ching da·o screen-o joljol re·angskana. Skanggipa iana gital mande ong·genchimode angni channel-ko subscribe ka·kujaengchimode subscribe ka·an baksa like, share ka·na gita gualpanabe. Video-ko niengona screen full-o nibo, ong·jana nang·na kingchenge nikgen. An·ching joljol niangskana. Nang·ni skanggipa nang·ni Play Store-ko open ka·bo. Play Store-ko open ka·ani ja·mano na·a search ka·bo. Maidakgipa app-na uara Indian Mart ingipa. India Mart, ia India Mart ingipa inoba nikenga ia, inoba nikenga ia. Indakgipa app Indian Mart ingipa iako na·simang search ka·emingna download ka·na gita nanggen. India Mart-ko. India Mart app-ko na·simang download ka·emingna install ka·bo, angade download ka·man·jok, ia open mesokengaha. Da·o na·simangde skanggipa download ka·emingna install ka·na gita nanggen, angade joljol open ka·e mesokatengenok. Na·simang download ka·emingna install ka·ani ja·mano na·simang open ka·gen, open ka·ani ja·mano na·simang mai dakna nanggen, skanggipa na·simangde register ka·na gita nanggen. Register ka·na gita nang·ni mobile number aro nang·ni Gmail-ko on·emingna na·a register ka·na gita nanggen. Uni ja·manosa na·simangba ia angna enter ong·a dake apsan dake na·simangnaba enter ong·gen. Uni ja·manode mai dakna nanggenna, skanggipa ia kosakchi anga mark ka·e mesokatenga ia. Ia gitchakchi mark ka·e mesokatenga ia dot ge·gittamko na·simang click ka·bo, dot ge·gittamko click ka·ani ja·mano ia seller tools-ko click ka·bo. Seller tools-ko click ka·ani ja·mano na·simang mai dakna nanggenna, ia add more donga, ia add more-ko click ka·bo. Ia add more-ko click ka·ani ja·mano na·simangna indake enter ong·gen. Na·simang ino photo ka·gitcham dongengchim ong·ode na·simang inikon add ka·e ra·bana gita man·gen ia. Photo gitcham dongengchim ong·ode inikon add ka·e ra·bana gita man·gen. Iba dongjaengchim ong·ode na·simang mai dakna nanggenna, ia camera nikenga. Ia camera-ko click ka·emingna na·simang photo ka·na gita nanggen. Na·simang ino tangka gitchamrangko jeko na·simang palna man·enga, watna man·enga, ino camera ka·na nanga ong·ode, ba·ra gipok ba lekka gipok rongtalao donesa na·simang camera ka·bone. Ong·jaode rongtaljaode na·simangni palatjoko, upload ka·atjoko, bisong name dake nikjaode, ma·sijaode, bisong na·simangni tangka palatgipako ra·jawa aro mesokjawa. Unigimin na·simang rongtala ba·rao donesa, ba lekka gipoko donesa na·simang photo ka·emingna upload ka·na gita nanggen. Indakesa na·simang ino add ka·e ra·bana nanggen, for example, iako add ka·e mesokgen. Ia indake ra·baemingna upload ka·atbo, ia add ong·engjok, ia inona add ka·aha. Add ka·ani ja·mano ia gongbonga, ia gongbongako indake sena gita nanggen. Gongbongako watna ong·ode, gongchingko watenga ong·oba apsan dake ong·aigen, seako nirikaibo. 5. Indake sena nanggen. 5. 5 not. Is equals to 5 not. Old coin ine seatoba ong·aia, indiba is equals to on·bato namachim. Indake OLD, indake old 5 not inemingna sena nanggen bimingko. Inemingna iano baita palna am·engachim. Iano na·a baita palna am·engachim. Ia gongbonga tangkakora laksama, 50,000ma, 10,000, komse kom 10,000 centimeter dake 10,000 amount-ko seemingna na·simang watatna gita nanggen. Angade watatjawa, for example, na·simang dake mesokataia, uni ja·manode ia ka·machi ia continue nikenga, ia continue-ko na·simang click ka·atebo inde upload ong·aigenok. Na·simangni tangka. Na·simangni tangka upload ong·aigenok, indake nikaigenok, na·simang an·tangni nina man·aigenok, aro gipinrangnikoba na·simang nina gita man·gen, sandina gita man·gen, brena sikode brenaba man·gen. Maidakgipa tangkako brena sikenga, gipinrangni watakoba ino nikgen. Indake na·simang iano indake upload ka·gen, na·simang inon palatgen. Na·simangni upload ka·gipa tangkako nikode, je mandean na·simangni tangka upload ka·gipako brena am·engachim, uamang na·simangna call ka·atgen. Automatic na·simangna call ka·atgen, na·simang golpoe agangrike baita damrangko tiktak melegrike na·simang palna gita man·gen. Indakesa online-o tangka gitchamrangko pala. Da·alni video-de iasan, na·simang sakantikon ma·siagenok ine anga chanchia, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.